Tere kõigile Vabakanali kuulajatele. Te kuulate järjekordset Nokalaata, kus me täna alustame sellise eksperimentaalse rubriigiga natukene nagu suhteteemad. Meil on saates külaliseks üksikema Kärt Mikli. Tere! Tere! Helitehnikuks ja provokaatoriks on Elver Loho, nagu alati. Tervist! Ja mina olen Nirti. Tere, Kärt! Tere, Nirti! Ja Elver. Ja Elver. Alustame siis kõige lihtsamast küsimusest, et kuidas sa hindaksid naiste õiguseid Eestis? Kas naistel ja emadel on Eestis halb elada, kas neid represseeritakse kuidagi? Ma ütleksin, et emaduse seisukohalt ei tegelikult nii hirmus halb tingimata ei ole, aga ametialaselt represseeritakse küll. Eriti mis puutub karjääri tegemisse ja paremate palkade saamisse. Põhimõtteliselt ilmselt tööle saada on naistel üldiselt kergem sellistele madalapalgalistele töökohtadele, mis võimaldavad hädapärast äraelamist, aga kui me vaatame nagu ülespoole, siis juhtide hulgas on naisi vähe ja kui me vaatame selle nähtuse telgitaguseid, siis me võime üsna tihti näha, et ülemuseks edutatakse tihti meesterahvas, kes ei ole sugugi tingimata alati pädevam või parema haridusega kui samas asutuses töötanud või töötavad naised. On sul selle kohta ka mõni täpsem näide või on see su isiklik arvamus? Mul on selle kohta täpseid näiteid, mida ma ei saa väga täpselt lähedalt puudutada, sest need on teiste inimeste näited. Aga ma võin tuua natukene vastupidise näite, kus mind võeti tööle ilmselt just täpselt tänu sellele, et ma olen naine ja ma kasutasin täiesti alatuid naiselikke võtteid ja ma ei usu, et ükski poiss oleks siis sellisele tööle saanud. See polnud küll mis hea palgaga töökoht ega mingeid erilisi karjääri või edu võimalusi seal ei olnud, aga kui ma lõpetasin kunstikooli ja läksin meeleheitlikult tööd otsima, et toita oma meest ja väikest last, mees õppis, laps oli väike ja kappasin ringi mööda Tartu erinevaid reklaamiagentuure, et saada tööle reklaamikujundajaks. Siis väga paljudes kohtades öeldi mulle ära just selle mõttega, et te olete noor naine, teil on väike laps, see on kindlasti palju haige ja kodus ja ilmselt saate te varsti ka uusi lapsi. Me tahame inimest, kes oleks võimeline olema vajadusel 24/7 töö juures ja keda me saame vajadusel ka öösel välja kutsuda, sest meie kliendid, vaadake, nemad ei oota tööaja seaduse järgi või mille iganes järgi. Tööaja seadust siis vist päriselt veel ei olnud, aga sükene mingid piirangud olid tööajale. Ja siis lihtsalt ühe sellise ise tehtud väikese põlve otsas tehtava ajalehe toimetuses, kui ma kuulsin umbes samasugust vastust ja lisaks veel ka kommentaari, et tegelikult meil ei ole kujundajat vaja, ma teen ise kujundaja tööd, ütles seal see potentsiaalne ülemus, siis ma lihtsalt puhkesin nutma. Ma puhkesin nutma ja kui ma olin mõnda aega nutnud, siis ütlesin läbi nutu, et mul on tööd vaja, mul on vaja toita meest ja last ja mitte keegi ei võta mind tööle, kõik toovad ettekäändeks, et ma olen naine, ma ei saa sinna midagi teha, et ma olen naine, ma tahan tööd teha ja siis see mees võttis mu tööle. Et ühesõnaga kasutasid sellist naiselikku emotsionaalset manipuleerimist. Pressisin välja, jah. Sattusin hea südamega inimese otsa. Ja. Aga see probleem, et naisi ei taheta tööle võtta sellepärast, et neil on väiksed lapsed, need on haiged, nad saavad uue lapse. See johtub ju tegelikult sellest, et meil ei ole sellist ühiskondlikku harjumust, et ka mehed võiksid lastega koju jääda. Jah, meil ei ole sellist ühiskondlikku harjumust ja see on teisest küljest nagu meeste represseerimine, et kui siis see ajaleht muide läks üsna varsti pankrotti. Kas sinu süü tõttu? Ei. Turul oli tegijaid lihtsalt hästi palju ja arvata võib, et need inimesed, kellel ei olnud niisugust röövkapitalistlikku mõtteviisi ja kes ei eelistanud töötajaid, kes on suutelised 24/7 kontoris istuma, et need ajalehe bossid, et need lihtsalt kõrbesid põhja oma luudavate lehtedega. Ja. Ma oma lapsepõlvest mäletan, et ma olen vanaisa poolt kasvatatud. Ma võin neid pidada oma emaks ja isaks, et mõnikord oli vanaisa see, kes minuga kodus oli, sest et vanemal oli muid tegemisi. Ma mäletan, et ta sai sellega väga hästi hakkama. Tegi süüa ja mängis minuga ja
mis sa arvad, kas on mingisugune bioloogiline või psühholoogiline põhjus, miks näiteks gripis lapse järele peaks valvama tingimata ema ja mitte isa? Kui see laps saab rinda, tähendab, kui ta on niimoodi alla aasta, mõnel puhul ka alla 2 aasta vana, siis on see bioloogiline põhjus täiesti olemas. Aga naine saab ju ometi rinnast piima välja pumbata. See seistes natuke kaotab oma väärtusest ja teiseks tööd tehakse tavaliselt nii keskelt läbi 8 tundi järjest, pluss veel mineku ja tuleku ajad ja selline välja pumbatud rinnapiim ei peaks kuigi kaua vastu. Aga no võtame siis oma lähtepunktiks sellise 5-aastaseks saanud lapse. Ja võime võtta ka 2-aastaseks saanud lapse, sest neid lapsi, kes peale 2 aastat veel rinda saavad, on ikkagi juba väga vähe ja need inimesed, kes sellise tee on valinud, neid võib-olla selline asi isegi ei puuduta üldse. Ma olen kuulnud arvamust, et haige lapsega koju jäämine on naise privileeg, mitte kohustus. Sellepärast, et kui see laps ei ole just tingimata 40-kraadises oksetõves, siis tähendab see ema jaoks lihtsalt seda, et laps magab, puhkab, loeb, tema saab siis ka teha omi asju. Et nii mõnigi kord naiste ja meeste vahelistes suhetes see, mida naised päevad enda represseerimiseks või enda kohustuseks, tundub kõrvaltvaatajale võib-olla lausa nagu boonus. Kuidas seda kommenteerida? Ma tunnistan ausalt, kui laps ei ole oksetõves ja kui sa ei pea temaga haiglas istuma, siis tõepoolest sellise mõistlikuma lapsega kodus olles saab ise ka natuke puhata. Häda on selles, et see paneb piirangud naise tööalasele karjäärile. See, kui tööandja eeldab, et naine peab olema tööl ja tegus ja igasugused ootamatused peab naine suutma välistada või töötaja, mitte naine, ütleme siis nii, et ta eelistab raudselt seda töötajat, kes ei jää haige lapsega koju. Mistõttu oleks ju võrdõiguslikkuse seisukohalt oluliselt parem, kui nii mehed kui naised oleksid enam-vähem võrdselt oma lastega kodus, et seda küsimust üleüldse ei tekiks. Et kui perekonnas on väikseid lapsi, siis vahet ei ole, kas tööle kandideerib naine või mees, mõlemal on see nii-öelda kirves pea kohal. Aga kui see mõistliku lapsega kodus olemine tegelikult on puhkus ja näiteks võimaldaks mehel mängida arvutimänge, lugeda, telekat vaadata, lapsele tuleb võib-olla kella ajavalt rohtu sisse anda või vaadata, et ta palavik väga kõrgeks ei läheks, siis miks sa arvad, miks on see põhjus, miks on kujunenud niimoodi, et just nimelt naised jäävad nii-öelda sinisele lehele, nagu seda kunagi nimetati? Ma ei oska sellele küsimusele vastata. Elver, mis sina arvad? Võib-olla see on selline traditsioon lihtsalt, et naised on kasvatanud last, mees on käinud tööl, toonud süüa ja raha koju ja on olnud selline tööjaotus, et varasemalt oli täiesti võimalik, et mehe palgast toideti ära naine ja lapsed. Oli terve trobikond lapsi, mitte nagu tänapäeval on 1, 2, 3 last võib-olla äärmisel juhul. Et võib-olla sellest ajast on jäänud lihtsalt traditsioon. Tänapäeval enam ei ole võimalik ühe inimese palgast terve pere ära elada. Aga miks need traditsioonid nii aeglaselt muutuvad? On üks koht, kust ma käin hankimas oma selliseid esoteerilisi teadmisi ühiskonnast ja suhetest ja see on perekool loomulikult. Kõik inimesed eitavad seda, et nad perekoolis käivad, ometi seal on meeletu kasutajaskond. Siin-seal see alati ka jutuks kerkib. Väga sageli perekoolis naised kurdavad, et nad on öösel magamata, nad magavad 2-3 tunni kaupa reast, sest et nemad ärkavad ometi öösel üles, et last kussutada, sest et mees peab ju tööle minema. Nad on magamata väsinud, päev otsa niimoodi ringi tolknenud, kodutöid teinud ja siis tuleb mees koju ja selle asemel, et seda last kas või paariks tunniks enda hoolde võtta, ütleb naisele, et mine rahusta nüüd teda, et sa oled ju päev otsa puhanud. Just kui lapsega kodus olek ja kodutööde tegemine oleks mingisugune mis puhkus. Kui see on selline puhkus, siis miks mehed ei võitle aktiivsemalt õiguse eest ise seda puhkust kasutada? Siin on pigem soorollide küsimus, et millised tööd on mehelikud ja millised tööd on naiselikud. Mulle vähemalt tundub niimoodi. Mehe jaoks on olnud läbi aastatuhanded auasi see, kui tema toob need vahendid ja selle toidu
millega pere ära elab. Naise jaoks on pigem olnud auasi see, et kui kodu on korras. Aga paljud mehed ei ole ju selle rolliga vähemalt tänapäeval enam rahul. Tänapäeval paljud mehed võib-olla ei tahagi peret. Noh, kui mehel ei ole peret, siis see küsimus ju langeb üldse ära. No täpselt. Aga oletame, et sel mehel on pere, et tal on 2 last ja olukord tänu soorollidele kujuneb selliseks, et naine on õnnetu, mees on õnnetu. Mis on siis see takisti? Mis takistab perekonda loomast selliseid omavahelisi suhteid, mis kõiki rahuldaks? Mõlemad võite vastata nüüd. Eelarvamused on ka lubatud. Ma arvan, et on eelarvamused ja harjumused. Ma jäin selle eelmise küsimuse üle mõtlema, et miks mehed ei kasuta juhust, et haige lapsega kodus olla. Ja ma olen kuulnud, et meestele öeldakse sellisel puhul tööandja poolt, et mis mõttes sina jääd lapsega koju, kas lapsel ema ei olegi. Ma olen seda kuulnud lihast ja luust inimeste käest ja ma olen seda muidugi lugenud ka perekoolis, ma käin ka seal. Et tööandjad ei suhtu meeste poolt haigete lastega koju jäämisse sugugi mitte nii mõistvalt, kui suhtutakse naiste poolt haigete lastega koju jäämisse. Kas ei olekski siis meeste ülesanne just nimelt seda pushida, et ka nemad on perekonna inimesed, ka nendel on õigus oma lapse eest hoolitseda. Elver, ma kujutan ette, et mehed siiski on võimelised tundma selliseid hellasid tundeid, ka näiteks nagu oma haige lapse vastu, kes vajab hoolt ja armastust. Kindlasti on, aga mind täitsa huvitab, kui paljud tänapäeva 20-ndas mehed üldse tahavad lapsi ja peret. Alles eile ma nägin uudist, ma pean nüüd tõesti otsima, kus see oli, et tänapäeval tahavad mehed lapsi rohkem kui naised. Delfis. Ilmselt Delfis, sest et mehel kaasneb lapse saamisega suhteliselt vähem selliseid negatiivseid külgi siiski, mis on kõige põhilisem, miks naised tänapäeval kas lapsi ei taha või nende saamisesse suhtuvad sellise suure ettevaatusega. Need põhjuseid on mitmeid, mõned on täiesti pealiskaudsed, näiteks see, et kui me iga päev võtame lahti need ajakirjad ja need klantspildid ja seal on need prinkide rindadega naised, kellel on sellised lamedad, kitsad kõhukesed, pikad sääred. Ma loodan, et meie kuulajad on piisavalt täiskasvanud, et nad on oma elus mõnda sünnitanud naist või äsja sünnitanud naist näinud. Seal võib esineda venitusarme, kaalutõusu, piimaplekke pluusi peal. Kati Murutar näiteks artiklis kirjeldas, mismoodi, et kui ta last imetas, siis iga kord, kui ta orgasmi sai, pritsis see piim mehe rinnale nibudest. Et see kõik ei vasta tegelikult ju sellele kujutlusele, mida naised ise loovad täiuslikest naistest. Jah, see pole esteetiline. Lapse saamine pole esteetiline, väikelapse imiku imetamine pole esteetiline vaatepilt. Kui sa näiteks oled inimene, kes armastab ennast vabalt tunda ja palju ringi jalutada muu hulgas ka rahvarohkes kohas ja see imik on sul näiteks rätikuga kaenlasse seotud ja ühel hetkel läheb tal kõht tühjaks, sa võid ju mõelda, et sul on rinnad piima täis, sa toidad teda seal avalikus kohas, aga ka see ei vasta avalikkuse ettekujutusele sellest, mis on esteetiline, lubatav ja kombekas. Jah, see avaliku imetamise teema on prekoolis alati üleval. Muidugi kohta ja aega võiks ju valida, et keset restorani laua ääres väga niimoodi demonstratiivselt imetamine on võib-olla tõesti natuke kummaline, aga ma tõesti ei kujuta ette seda inimest, kes pargipingil rahulikult imetavat ema kividega loopima hakkaks. Tead, mul ei oleks selle vastu mitte midagi, keegi avalikus ruumis hakkaks oma last nimetama. See on täiesti normaalne tegevus. See on ju, laps tahab süüa saada ja niimoodi see asi käib. Mida sa tegema peaks porgandit andma lapsele? Mehukatit, rinnapiima asendajat. Mürk. Aga liigume siis edasi, et Kärt, et sul on 2 poega. Jep. Üks on täiskasvanud, üks on niisugune pudin veel, kui nii võib öelda, pisike. Milliseid probleeme oled sa, sisuliselt võib ju sind üksikemaks nimetada, oled sa nende laste kasvatamise juures kohanud kõige rohkem? Kas see on suhtumise küsimus? Kas see on mingisugune juriidiline küsimus? Või on need rahaprobleemid? Millest sa kõige rohkem puudust tunned? Mis sind on kõige rohkem häirinud?
mul on selline idee, et lastel on 2 vanemat põhjusega. Loomariigis muidugi kohtab seda sageli, et isane teeb emasele tited valmis ja laseb ise jalga ja teinekord emane kas sööb selle isase ära või peksab ise minema, sest et ta ei saa kindel olla, et isane on lastele ohutu või siis tal on lihtsalt seda valku vaja. Aga kui inimühiskonnas on välja kujunenud, et lapsi kasvatavad mitu täiskasvanud, siis on sellel kindel põhjus, isegi mitu põhjust. Ja üks asi, mida ma olen väga palju tundnud, on totaalne kurnatus teadmisest, et ma olen oma lastel ainuke. Selline painav hirm selle ees, mis siis juhtub, kui minuga midagi juhtub, mis siis lastest saab. Ja see, et ma ei või nagu mõneks päevakski korraks vahepeal seda vastutust maha panna. Et küsimus pole mitte selles, nagu mulle ei meeldiks oma laste seltskond, vaid see, et ma kannan seda vastutust, mida peaksid kandma mitu täiskasvanud inimest, tegelikult minimaalselt 2, aga tegelikult ka rohkem. Ja ma kannan seda üksinda. Ja ma olen küll osanud tegelikult oma elu nii palju mugavaks teha, et ma ei näe selle vastutuse teostamisega nüüd ülearu palju vaeva. Ja reaalselt ma tean inimesi, kes on oluliselt töökamad kui mina ja suudavad selliseid asju teha palju edukamalt kui mina. Aga see lihtsalt see teadmine ise, et ma olen üksinda, see kurnab. Kõige värskema juhtumina on mul meeles noorema lapse lasteaiast. Seik, kus lapse isa hilines lasteaeda, tal võisid selleks olla täiesti objektiivsed põhjused. Ma ei tea seda, et nii palju me ei suhtle temaga enam, et ma oleks nende põhjuste vastu huvi tundnud. Aga kasvataja, kes teadis, et isadepäevale peab tulema isa, see pöördus minu poole järgmisel päeval ja tegi mulle teatavaks, et laps oli olnud väga õnnetu ja oli keeldunud oma luuletust esitamast, sellepärast, et ta ei näinud saalis isa. Ja see on üks nendest hetkedest, kus mul tõesti peas plahvatab. Mis mõttes see kasvataja pöördus selles asjas minu poole? Miks ta ei pöördunud selle isa poole, kes tegelikult lõpuks jõudis kohale, kuigi hiljem? Miks ta ei rääkinud selle isaga siis kohe? Miks ta ei öelnud sellele inimesele, kes on tegelikult ka täiesti täiskasvanud inimene ja peaks suutma nii oma elu kui oma bioloogilise lapse eest ja seadusliku lapse eest ise vastutada? Miks ta ei pöördunud tema poole? Miks ta pöördus minu poole, miks ta pidas vajalikuks mulle lapse isa peale kaevata? Täpsustan, et lasteaia kasvataja oli siis naissoost. Ma ei tunne ühtegi meessoost lasteaia kasvatajat, nii et jah, ta oli naissoost. See tõstatab huvitava küsimuse. Terve see aeg, kus ma olen üles kasvanud. Minu vanaema on õnneks üsna selline liberaalne sellistes sooküsimustes, kuigi mitte lõpuni. Aga enamik minu naissugulasi ja mõnes mõttes ka siis ka minu vanemad on minus kultiveerinud arusaamist, et mehed ei saa asjadega ju hakkama. Et naiste endi poolt kultiveeritud müüt, mis need lõpuks nagu ennast kahjustama hakkab. Ma ei oska sellist ühtegi konkreetset näidet tuua, näiteks minu vanaema. Ma saan aru, et me liigume nüüd ajas tagasi, me peaksime rääkima 21. sajandist, aga meie vanavanemad ja vanaemad ja emad on ju ometigi need, kes on need traditsioonid meie jaoks säilitanud. Et see seal on nende juured. Vanaema jagas kõikidele oma tütardele õpetussõnadeks, et mehed on esiteks laisad ja lollid, nende eest tuleb kõik ära teha. Ja teine on see, et mehed on sead. Et kui seda arvesse võtta, et kui sa mehe võtad, siis sul ongi ainult pulk voodis ja lastele seeme ja võib-olla, kui ta nagu joomise vahelt märkab koju tulla, siis on ka natukene söögiraha, aga muud kasu neist ei ole. Kui see kasvataja nüüd, ma eeldan, et su laps on alles nii noor, et see juhtus 21. sajandil, pöördus nende küsimustega sinu poole, siis seda võib ju nimetada selliseks naiste enda krabiämbriks. Et vaata, krabiämber on see, et krabid on ämbris ja üks tahab välja ronida ja teised tõmbavad ta tagasi. Ja.
miks sa arvad, et miks mingi osa naisi seda müüti, et meestel ei saa lapsi usaldada, nad ei saa sellega hakkama, mehed on lollid, nad on kogu aeg kiimased, nad ei saa lastega hakkama, nad pillavad nad maha, nad joovad ennast täis, nad tapavad lapsed ära, koduste töödega nad hakkama ei saa, süüa nad teha ei oska, pesu nad pesta ei oska, ainuke asi, milleks nad kõlbavad, ongi raha koju toomine. Et kust see suhtumine sinu arvates võiks pärit olla, mis eesmärki see võib teenida, kas need inimesed, kes sellist juttu ajavad, tõesti ise aru, nad kahjustavad iseenda tulevikku sellega? See tänapäeval selline suhtumine ei teeni mitte mingit praktilist eesmärki, sellepärast et tänapäeval, nagu juba Elver ütles, ühe inimese palgaga ei toida peret ära, naised käivad ise päris sageli tööl ja see tähendab tegelikult ka seda, et kodutööd tuleb jagada 2 inimese vahel ja kui niimoodi asjasse suhtuda, siis kujunebki olukord, kus mees istub teleka ees diivanil, läpakas kõhu peal, libistab õlmarit ja mängib mänge ja naine rabeleb laste ja koduga üksinda. Aga miks sa arvad, miks nimetatakse kodutöösid naiste töödeks, sellepärast, et nii mõnedki kodutööd nõuavad tegelikult päris palju jõudu. Näiteks mõned aastad tagasi, kui mul oli koer ja kass ja mul oli vaja praktiliselt iga päev põrandaid pesta, sõna otseses mõttes pesta ämbri ja mopiga, siis selle raske veeämbri ühest toast teise tassimine oli üsna keeruline, rääkimata sellest, et samas on ka meeste kodutöid, et mehed peaksid remonti tegema, vahetama valamukraani välja ja muid selliseid torutöid. 50 aastat abielu ja kooselu, iga päev see mees vahetab valamukraani ja teeb remonti. Stiilne. Tunduvalt harvemini muidugi, kui naised teevad kodutöid, aga... Et ma just hiljuti vahetasin ise ma valamukraani välja, et mul hakkas sealt lekkima, et ma pidin selle lihtsalt lahti keerama ja uue valamukraani panema, et see ei olnud üldse keeruline. Ka mina olen seda teinud. Vot. Muuseas, ma juhin tähelepanu Elveri peldikule, mis Facebookis oli alles hiljuti kuumaks teemaks. Elver kolis hiljuti korterisse, hiljuti paar aastat tagasi. Ja ma vahetasin siin vetsupoti välja ja see ehitusmees, kes seda vetsupoti siia paigaldas, et ta tegi väikse vea sinna, mis tõttu on seal järjest süvenev mõra ja tegelikult tuleks kiiremas korras see pott välja vahetada, enne kui mingisugune õnnetus juhtub. Siis kuulaja kujutlusvõime kindlasti läheb tööle, kujutab ette, kui hirmus õnnetus võib olla, et see tegu on mehega ei tähenda automaatselt, et oleks hea remondimees või naelaseina lööja. No oma esimesest mehest oli mina täiesti vaieldamatult palju parem naelaseina lööja, ma vahetasin seinakontakte ja triikraua juhtmeid, nii et laksus. Tema peale ma selles asjas lootma jääda ei saanud. Ja isegi tööd, mis ei nõudnud erilisi oskusi, vaid olid lihtsalt füüsilised, ma tegin need ka suuremalt jaolt ise ära, nagu briketikuuri viimine ja siuksed asjad, sest tema käis koolis. Mis see mehe roll siis tänapäeval on suhtes? Kui me räägime sellest, et traditsiooniliselt naised tegelevad lastega, see on ühiskonna arusaam sellest, mida naised peaks tegema, aga mida siis mees peaks tegema suhtes? Kas tõesti ta ainult käib tööl, toob raha, pakub seemet, et last teha ja kogu lugu või? Mis see mehe roll on tänapäeval? No, kuna ütleme nii, naised on siiski need, kes sünnitavad ja saavad imetada lapsi. Ja ei ole eriti praktiline suunata naisi laste juurest eemale esimese eluaasta jooksul, kui see imetamine on nagu kõige tõsisemalt vajalik. Ja mees peakski tõesti selle aja jooksul peaks ta olema suuteline naist ja last toitma. Nüüd kõik see, mis jääb väljaspoole seda aega, kui lapsed on väikesed ja saavad rinda või naine on parajasti sünnitamas või viimast vinti rase ja ei saa selle tõttu mitmesuguseid keerulisi, raskeid, ohtlikke asju teha. Siis väljaspool seda aega peaks olema mehe ja naise rollid võrdsed. Naine peaks ka käima tööl ja teenima raha või siis, kui on neil tõesti nii õnnestunud karjäärivalik, et ühe inimese palgast toidab ära terve pere, siis peaks mehel olema naisega täpselt samasugune õigus jääda koju ja olla koduperemees ja pesta nõusid, põrandat, koeri, kasse ja teha süüa, kasvatada lapsi, õppida koos nende lastega, viia lapsi lasteaeda või kooli, nõeluda sokke, õmmelda nööpe ette. Elver, kas sina oskad nööpi ette õmmelda?
mul on vaja seda teha lähiajal ja probleem on selles, et kas ma oskan õmmelda, sest sellega ma olen kokku puutunud lapsepõlves, et probleem on pigem selles, et ma ei tea, kust ma saan osta niiti ja nõela, sest tegu on tõeliselt haruldase asjaga, mida tavalises supermarketis ei müüda. Kangapoodides, Abakan ja nii edasi. Lähed sinna lihtsalt sisse, saad seal terve hunniku nööpe ja niite nõelu. Müüakse küll, supermarketides müüakse nõelu, niite ja võimalik, et isegi nööpe, kuigi nööpide osas minul kui nagu küllaltki juba traditsioonilises või selles mõttes nagu keskealisel naisel on kodus karp nööpidega. Kui mul on vaja mingit erilist nööpi, siis ma lähen tõesti kangapoodi. Nii, nööbid ei ole meie teemaks praegu. Tulles tagasi selle teema juurde, et tegelikult väga paljudel juhtudel on naine see, kes valib mehe, mitte vastupidi. Et mis on naise vastutus selle puhul, et ma saan aru, et traditsiooniline meeste jaotamine on kahte kategooriasse, et ühed on sellised alfad, teised on sellised beetad. Enamasti alfa on see, kes on selline paha poiss ja seemendab rottu ära ja kaob minema. Aga beeta on see, kes ka jääb pikemaks ja toetab ja tegeleb kodutöödega ja aitab kasvatada ja nii edasi. Et kas naisel on vastutus selle eest, et millise isa ta oma lapsele valib? Ma leian, et mehel on täpselt samasugune vastutus selle eest, millise ema ta oma lapsele valib ja ausalt öelda on jaotus. Kas valida või olla valitud on natukene liiga mustvalge. See ei käi alati nii lihtsalt. See on, valimine on vastastikune mitmest sammust koosnev protsess. Sina meeldid mulle, mina meeldid sulle, me naeratame, suhtleme, tahame puudutada. Sealt läheb juba natukene edasi ja ühel hetkel tekib idee, et äkki hakkaks koos elama. No jaa, aga mida Elmer tahab tõenäoliselt küsida on see, et tüdruk kohtab poissi, poiss kohtab tüdrukut, tüdruk näeb, et poiss on selline, ma arvan, et see sobiv väljend on vist litsmees, joob, laaberdab, ännab ringi, vastutustunnet ei ole, töökohad on sellised juhutised, hootised, aga ta on ju nii ilus ja lokid ja ta mängib kitarri. Tüdruk otsustab temaga lapse saada. Ja see otsus on küll tüdruku teha, et kas ta lubab endasse ilma kondoomita veenise või kas ta jätab selle pilli võtmata või mitte. Kui see laps on käes ja see mees käitub täpselt samamoodi edasi, nagu ta käitus ka enne lapse saamist, siis milline õigus on sellel naisel süüdistada toda meest selles, et ta on halb isa, kui ta nagu ise valiski meelega selle halva isa? Täpselt samamoodi on mehel täielik õigus seksima hakates kondoom peale tõmmata ja ainult ütlemisest või mõtlemisest, et ma ei taha lapsi, tõepoolest ei piisa, vaid selles suhtes tuleb ka midagi ette võtta ka mehel. Ja milline õigus on mehel pärast viriseda, et üks väike libastumine ja 18 aastat karistust, kui ta ise õigel ajal seda väikest kummist asjakest ei kasutanud. Ma sõnastaks selle niimoodi, et kui naine valib süüdimatu mehe, et miks siis pärast mees süüdistada? Ja mida mina mõtlesin oli see, et äkki see mees tahab last, et äkki sellel mehel ei ole mitte midagi lapse vastu, et see laps oligi tegelikult täiesti oodatud, naine ütles mehele, et no nii, et nüüd teeme lapse ja mees ütles okei, teeme ja see mõte sellest, et tal on väike poeg või väike tütar sellele, ütleme, boheemist litsmehele täiesti meeldis, aga ta lihtsalt ei ole lihtsalt võimeline aru saama sellest, mida see lapse saamine nagu endast kujutab. Et laps on oodatud ja tahetud, aga see mees ei muutu nagu kuidagi kvaliteetsemaks isaks, kui nii võib ütelda, ka peale sünnitust, et maagiliselt ei lajatata talle vanema tundeid pähe. Mis siis saab? Sellisel juhtumil, millest sina räägid, tõenäoliselt need tunded on olemas, aga puudub nagu oskus elus praktiliselt hakkama saada, võib-olla on isegi olemas hea tahe, aga ei ole võimeid. See on natuke teine juhus, aga asi, milleni mina tahaks jõuda, on see, et inimeste tegelik olemus või nende võime oma tegudest vastutada ei ole sugugi alati kohe näha. Ei ole esimesest pilgust näha, kas seda meest saab usaldada, kas ta on võimeline vastutama, kas ta on võimeline vastutama 18 aastat, kas ta on võimeline mähkmeid vahetama. Ja elu on tegelikult ka nii palju keeruline, et isegi kui sa näed, et see mees on võimeline mähkmeid vahetama, näiteks ta vahetab oma mõne sugulase mähkmeid, sugulase lapse mähkmeid, see ei tähenda, et temaga hiljem laste kasvatamise teemal probleeme ei tekiks. Laste kasvatamine on muutunud väga keeruliseks asjaks
ja sinna pole midagi parata, lapsi on vähe, palju neid olla ei saagi, me kurname maakera üle, aga see tähendab ka seda, et kõik need vähesed lapsed tuleb võimalikult hästi üles kasvatada. Kas on mingit vahet selles, et sa ütlesid, et see kõige teravam probleem, mida sina oled tundnud üksikemana, on see, et sul ei ole võimalust päevaks paariks lihtsalt aega maha võtta, jalad seinale lükata, liitutada, ühesõnaga minna jooma, minna oma boyfriendiga kinno, poole ööni üleval olla, noh, lihtsalt ennast lõdvaks lasta, mis on ju tegelikult varsti inimõigus. Kuhu ma jõuda tahtsin? Varasemalt oli tegelikult ju see võimalus olemas, et kus last ei kasvatanud mitte ainult ema ja võib-olla ka isa, vaid olid ka emavanemad ja küla oli olemas. Just nimelt, sinna ma tahtsingi jõuda, et sa ütlesid, et see, millest sa puudust tunned, on aeg. Oma aeg. Jah, võib öelda küll, et aeg. Aga kas siis nagu isal, kui sellisel on üldse rolli, tähendab, kui me ütleme, et lapsel on vaja isa, just nimelt meessoost isa, siis kas see nagu omakorda ei kultiveeri müüti, et naistel ja meestel on mingisugused kardinaalselt erinevad omadused, mida nad võivad oma lastele edasi anda? Et kas on vahet, kas seal on isa või seal on näiteks lesbiline sõbranna või näiteks vanaema või tädi, kelle juures parajasti elatakse, et kas see on sinu arvates oluline? Ütleme nii, et laps peaks nägema mõlemast soost täiskasvanuid, kes on võimalikult adekvaatsed ja erinevates rollides juba üsna varajasest peale. Mitte niimoodi, et ema ja lesbiline sõbranna ja vanatüdrukust tädi hoiavad teda, aga mehi näeb ta heal juhul ainult purjus peaga raudteerööpa peal istumas. Ükskõik, kas see laps on poiss või tüdruk, mehed ja naised on päris ühiskonnas olemas ja teda tuleks harjutada mõttega, et neid on ka igasuguseid. Ja et nad ei ole, et ainult ühest soost inimesed tegelevad lastega, see on väga vale mulje, mida lapsele jätta. Ja siis see mulje, et mehed on sead, see võib ka kujuneda sellest, et laps näeb kogu oma elu jooksul ainult oma noore elu jooksul, mis määravad inimese iseloomu, esimesed eluaastad määravad inimese hoiakuid ja suhtumisi väga, väga suurel määral. Kui ta näeb nende esimeste eluaastate jooksul ainult ühest soost inimesi adekvaatsetena, usaldusväärsetena ja vastutusvõimelistena ja teisest soost inimesi, näeb purjuspäi eemalt või talle koguni tutvustatakse neid kui ohtu, siis see laps jääbki asjasse niimoodi suhtuma, et mehed on sead. Või siis teine variant, et selline ebatõenäoline juhus, et laps kasvab isa juures, kes õpetab talle, et naised on loomad ja liigub ainult meeste seltskonnas ja naisi näeb laps ainult mingites sellistes ebameeldivates situatsioonides, siis ta õpibki asjasse niimoodi suhtuma. Aga miks see teoreetiline üksikisa peaks midagi sellist väitma naiste kohta? See on täiesti teoreetiline. Ma ei tea, miks inimesed peaks niisuguse asju väitma, aga inimesed väidavad täitsa palju asju ilma, et neil selleks mingit nähtavat või usutavat põhjust oleks. Sul on 2 poega, mis on antud nagu teemas oluline, et kas on üksikemal keeruline kasvatada poegi või oleks tütardega lihtsam või ei ole selle vahet, sellepärast, et kui ma nagu lapsi vaatan, et me oleme sõbrannad, ma olen ju nendega kohtunud, vanem on ju täitsa isane ja noorem mängib ka püsside ja mõõkadega, et ma olen otsinud neile niisugusi mehelikke eeskujusid. Vanema lapse ma panin varakult puutöö ringi, meeskäsitöö, et ta näeks seal seda juba eespool mainitud adekvaatset vastassugupoole esindajat. Oluliseks ma pidasin seda sellepärast, et üldiselt seda, mis soost inimene on, seda see inimene tajub minu meelest juba üsna varakult ja enda soost täiskasvanuga on lapsel ennast palju kergem samastada kui vastassoost täiskasvanuga. Ja selles mõttes ma võin olla väga isane naine, aga ma ei saa siiski olla lapsele päriselt selleks mehelikkuse eeskujuks, et seal tekib mingi selline väike tühi koht või lõtk või mis võib teda panna iseendas kahtlema. Ja
ükskõik millise eeskuju ta lõpuks nagu põhieeskujuks valib, et ma pean vähemalt andma talle selle võimaluse. No ja nii ma siis panin teda puutööringi ja karateesse ja et ta näeks nagu selliseid tõhusaid meesterahvaid ka ja siis saaks vastavalt ise valida, keda ta endale elus eeskujuks valib. Aga kas ei ole nagu pisut seksistlik suhtumine, et miks mitte panna oma poeg klaasimaali ja balletti? Balletitantsijate seas on ju ometigi väga kuulsaid meestantsijaid olnud, et ma ei väljenda praegu siin mingit enda seisukohti, vaid niimoodi üritan võib-olla natukene ironiseerida sellist tänapäeva mainstream feminismi, mis üritab eitada igasuguse mehelikkuse ja naiselikkuse olemasolu kohati, mitte kõik ja mitte alati. Et kas sellel poisil oleks tingimata olnud vaja näha seda meest seal puutööringis adekvaatse juhina või oleks seal võinud olla ka naine? No kuna teine oluline põhjus, miks ma ta puutööringi panin, oli see, et puutöö talle lihtsalt meeldis, siis kahtlemata oleksin ma ta ilma probleemideta pannud ka sellisesse puutööringi, mille juhendajaks on naine, aga sellisel juhul ma oleksin natukene otsinud mingeid muid mehelikke eeskujusid. Sest üks asi on puutööring ja teine asi on mehelik eeskuju ja ma tahtsin, et ta saaks mõlemat ja kui ma sain 2 ühes, siis ma olin olukorraga rahul. Nii et meil on olemas sellised asjad nagu mehelikkus ja naiselikkus. Meil on olemas meessugu ja naissugu, naistel on 2 X-kromosoomi, meestel on 1 X-kromosoom ja teine on Y-kromosoom. Nii. Ometigi see mõjutab ju käitumist ka. Käitumist mõjutavad hormoonid. Mille tootmine ja tase on määratud nende kromosoomide poolt? On, aga kui näiteks mehelt eemaldada osaliselt need näärmed, mis toodavad meessugu hormoone, kui mehel meessugu hormooni tase organismis väheneb, siis ta hakkab käituma rohkem naiselikult, nii et miski pole kivisse raiutud. Jah, minul on väga huvitav kogemus sellega, et mul üks sõber USA-st läbis soovahetusoperatsiooni. Et ma olen näinud, kuna parajasti sel ajal ma tegin temaga koostööd programmeerimise valdkonnas, siis ma nägin tema käitumise muutumist ja tema prioriteetide muutumist ja see oli huvitav näha sellist asja kõrvalt ja lähedalt tegelikult. No kui nüüd niimoodi räigelt lajatada, siis meeste käitumine niimoodi statistiliselt keskmiselt on rohkem ADHD ja naiste käitumine niimoodi keskmiselt statistiliselt on rohkem endasse sulgunud ja alalhoidlik. Või ei, endasse sulgunud ei ole õige. Alalhoidlik küll ja reegleid järgiv. Ja meeste käitumine selline keskmine statistiline on siuke rohkem rahutu ja see on nüüd asi, mis tuleb hormoonidest. Aga suur viga, mis seal juures tehakse, on see, et arvatakse, et kui käitumine ja karakter sõltuvad niimoodi hormoonidest, et siis sõltuvad ka näiteks vaimsed võimed. Füüsilised võimed sõltuvad. Just see sama meessugu hormoon paneb meeste musklid ja ka luud kasvu ajal paneb rohkem kasvama, mehed on suuremad ja tugevamad, ta just tänu meessugu hormoonile. Aga vaimsed võimed ja osavus ei sõltu tegelikult enam sellest. Rääkimata huvidest. Rääkimata huvidest, jah, vabandust. Suur komponent tegelikult igasuguste võimete ja ka võimete arendamise juures on inimese vastupidavus stressile ja kui palju ja ta aega pühendab ja kui järjekindel ta on, et kas siin ei anna meessugu hormoon natukene eeliseid meestele? Ei, see ei ole ka nii lihtne. See on niisugune klassikaline väide on see, et naine suudab keskenduda korraga mitmele asjale, aga kui mees keskendub ühele asjale, siis ta teisi asju enda ümber ei märka. See on ka muide, see on niisugune väga statistiline tähelepanek, mis tähendab, et üksikisikute juures võib see väga suuresti erineda. Tean meest, kes on tõeline multitasking man ja kes on seal juures väga isane, väga karvane ja kiilaneva peaga. Kiilanev pea on ka teatavasti mees suguhormoonide töö tagajärg. Et see keskendumise küsimus juba ise ei ole nii lihtne. Et võiks rääkida mingist ühesest eelisest, mille annab keskendumisvõime kaldumine ühes või teises suunas. Ja selle niisugune statistiline jaotumine meeste ja naiste vahel ei ole selle tõttu ka nii lihtne. Ei saa öelda, et üks või teine on rohkem tähelepanelik või keskendumisvõimeline. Tegelikult näiteks koolis,
kus keskendumisvõime on isegi olulisem kui teised vaimsed võimed, on tavalises koolis on tüdrukutel enamasti poiste ees eelis. Nad suudavad paremini keskenduda, pikemalt, kauem. Ma räägiksin oma tähelepanekutest siin koha pealt, et koolis minu arvates nendes ainetes, kus oli võimalik õppida vastused pähe ja kus oli selline pikem keskendumisvõime, oli väga oluline, et sa töötasid läbi mitukümmend lehekülge materjale ja sul jäi midagi meelde ka sellest, et seal oli tüdrukutel oli eelis, aga poistel oli minu arvates vähemalt eelis nendes ainetes, kus oli vaja lahendada keerulisi probleeme, kus oli vaja pikka analüütilist mõtlemist. See on võib-olla selline kallutatud tähelepanek, aga mulle tundus, et tüdrukud andsid lihtsamini alla nendes kohtades. Ma arvan, et tüdrukud ei andnud alla, vaid ma nimetan ennast ise hakanud biopsühholoogiks. Ma näen enamikel meie käitumise joontel mingisuguseid evolutsioonilisi või bioloogilisi tagapõhjasid. Kui me nüüd mõtleme sellele konkreetsele olukorrale, et tüdrukutel on vaja pähe ajada hästi palju infot, võimalikult lühikese ajaga ja seda meeles pidada. Ja samas, kui mehel on vaja lahendada pigem esile kerkivaid olukordasid, siis lähme nüüd tagasi sinna kuskile nii-öelda kiviaega. Naised tegelesid peamiselt korilusega. Nad pidid teadma, millised taimed on mürgised, millised taimed ei ole mürgised, millised taimed ravivad milliseid haiguseid ja need kõik niimoodi jooksu pealt kokku korjama. Samas, kui mehed käisid kas siis sõjas omavahel või jahil, sõjapidamist ja jahti ei ole tegelikult võimalik hoolimata Sun Tzu katsetustest kuidagi mingisse raamatusse panna, need olukorrad on kõik erinevad. See hirv, keda sa taga ajad, võib olla selline tige isa hirv parajasti kiimaperioodil, ta võib siin rünnata, sa pead reageerima kohe otse sellele olukorrale. Need mõlemad oskused on ju tegelikult elus väga vajalikud, et miks me neid vastandame, miks me peame ühte halvemaks teisest. Mõned naised üritavad öelda, et see meeste selline keskendumisvõime võib-olla puudumine või selline impulsiivsus on halb. Mõned mehed üritavad öelda, et naised on lihtsalt mingid lollid tuupurid, et miks me võiks koostööd teha, et naised providivad selle faktilise baasi ja siis mehed lähevad nüüd lahingusse ja nad tulevad tagasi uute andmetega ja niimoodi me kõik lendamegi säravasse uude tulevikku. Kuule. Nii. Vaata, siin on üks väike loogika viga, sa ütled, et naistel oli vaja kiiresti andmeid omandada. Tegelikult oli naistel tõenäoliselt selleks palju pikem aeg nendeks andmete omandamiseks, kui nad lonkisid seal karjaga ringi ja tegelesid korilusega, aga samal ajal see aeg oli palju killustatum. Nad pidid selle koriluse vahele suutma tegeleda ka oma lastega, võib-olla vanainimestega ja samal ajal mees, kes jooksis selle hirve järel, ta võis täiesti vabalt keskenduda ainult hirvele ja ümbruskonnale ja ta ei pidanud samal ajal eriti palju vaeva nägema kaaslastega, kellel oli täpselt sama huvi nagu temal. Ta ei pidanud andma teisele mehele laksu käe pihta, et ära võta mürgist marja üles ja tule sellest ussist kaugemale, vaid nad kõik keskendusid sellele ühele samale hirvele. Naised aga samal ajal pidid tegema selle informatsiooni töötlemise vahele ka oma laste kasvatamisega ja nende keskendumisvõime samal ajal kestis pikemalt, aga see oli hajutatum. Ja siinkohal ei ole tegelikult võimalik öelda, kummal on parem keskendumisvõime mehel või naisel, küll aga tõepoolest tuntakse niisugust statistilist võimete laadi või mustri erinevust, et just, et ühel on selline hõre keskendumine, mis võib kesta kauem ja teisel on niisugune kokkusurutud ja tihe keskendumine, mis üldiselt peab andma võimalikult ruttu tulemuse ja seejärel võib ka ära vajuda. Mehed said oma kitse kätte, istusid maha, pistsid natukene paremaid palasid põske ja tundsid ennast hästi. Järgmiseks võtsid nad selle kitse õlale või tükeldasid ära ja hakkasid laagriplatsi poole tagasi lonkima, aga keskendumist ei olnud enam väga palju vaja. Tulles tagasi meie algse teema juurde, siis kumb selline mõtlemisviis või käitumisviis sobib paremini laste kasvatamiseks? Jaa, üldiselt see niisugune killustatud tähelepanuvõime kasutamine sobib tõepoolest laste kasvatamiseks paremini, sest et siis sa ühe käega peksad lapse pliidi juurest, kuuma pliidi juurest eemale ja teise käega segad suppi ja kolmanda käega koristad lauda ja neljanda käega õmbled siis seda nööpi ette. Aga see, et statistiliselt
on need erinevused meheliku ja naiseliku mõtteviisi vahel sellised, see ei tähenda, et see kehtiks absoluutselt iga isiku juures. Loomulikult võib ka öelda, et see mehelik keskendumine ühele probleemile võib ka laste kasvatamise juures tohutult kasulikuks osutuda, kui mehe ja naise vahel on piisav kommunikatsioon. Naine oma tähelepanuvõimega märgib, et meil on nüüd selline jama. Et lapsel on selline ja selline mure, sellised probleemid, mingid käitumishäired või midagi sellist, mingi tervisemure näiteks, et meil on nüüd vaja kähku, ma ei tea, operatsiooni jaoks 500 eurot või vaja lahendada see probleem ja see mees suunab kõik oma energia selle probleemi lahendamisele. Tänapäeva Eestis haigekassa poolt pakutava arstiteenusega, ma arvan, on statistiliselt keskmisel naisel on natukene eeliseid, sest lapsega arsti juurde saamine, nagu üldse igasugune arsti juurde saamine, kujutab endast pikkade ootamistega pikitud niisugusi pöördumisi ja suhtlemisi. Ja kui mehed, selle keskendumisteooria järgi, kui mehed tahavad tulemust näha kohe, siis lapsele arsti otsimises nad seda tulemust kohe ei näe. Aga mõnikord ongi vaja tulemusi just nimelt kohe, ei ole vaja oodata, ei ole vaja muretseda, ei ole vaja käsi murda, vaid ongi vaja lihtsalt ennast kätte võtta, panna see aeg kas või tasulisse, minna sinna kohe, tegeleda probleemiga kohe. Näiteks mina teismeelisena kannatasin akne all, nagu päris paljud teismeelised, aga mul lasti see asi hulluks minna. Ma kannatasin sellega aastast aastasse, mu vanema tähelepanu oli hajutatud igasuguste meie suvilate ja toidu tegemiste ja rahaprobleemide vahel. Ta eelistas muud kui oodata. Samas kui ma usun, et kui see probleem oleks nagu perekonna lauas tõsiselt üles võetud, oleks vanaisa võib-olla tõenäoliselt kohe arstile läinud. Et on ju probleeme, millel ongi vaja lahendust kohe, kus ei tohi see tähelepanu hajuda, peab olema eesmärgile pühendunud. No kui on tõsine häda, siis ausalt öelda suudavad ka emad kohe minna ja peksta jalaga kiirabi uksele, et võtke mu laps ja tehke temaga midagi. Sellisel juhul tõsistes hädades, ma arvan, väga kriitilistes olukordades, kui on tugev motivatsioon, siis ei ole vahet mehel ja naisel. Kui nüüd rääkida natuke tavalisemastest olukordadest, siis miks vanaisa ise ei märganud, et sul akne oli? Sellepärast, et traditsiooniliselt oli lastega tegelemine vanaema roll. Aga te saite ikkagi kokku aeg-ajalt vanaisaga? Lõunasöögil lauas. Kas ta ei vaadanud üle laua? Ma ei tea. No vot, siin tekib see küsimus eelisest või mitte eelisest, see langeb ära, sest kui vanaisa ei märganud, et on probleem, kuigi te saite kokku ja sai kandnud kogu aeg loori, siis kuhu see eelis nüüd jäi? Vot, kuhu ta jäi? Purkat ei olnud peas. Purkat ei olnud. Aga okei, me siiski üritame seda teemat hoida nagu naiste meeste õiguste, kohustuste represseerimist ja Eesti teemal. Et sellele teemale on mitmeti läheneda. Miks sa arvad, kust on pärit selline suundumus, et päris paljud nagu naiste õiguste eest võitlejad keskenduvad ainult naiste õigustele ja jätavad seejuures arvesse võtmata meeste õigused ja kohustused ja selle vaatenurga, mille alt mees võib neid asju näha? Ma arvan, et põhjus on üsna lihtne, naiste õiguste rikkumised on paremini näha. Need on ilmselged, need on defineeritud ja kui need ette tulevad, nüüd on nendest juba nii palju räägitud, ja kui need nüüd ette tulevad, siis igaüks, kes nende otsa satub, ütleb, ahaa, see on jälle naiste õiguste rikkumine. Ta tunneb selle ära, ilma ta peaks sellesse väga palju süvenema. Teisest küljest see tähendab ka seda, et ei tunta ära naiste neid probleeme, mida ei ole defineeritud. Mina kui üksikema ütlen, et üks tõsisemaid asju, mille puhul ma tunnen, et minu õigusi on rikutud, et see üks õigusi, mida minu puhul on rikutud, ongi see, et õigus litutada. Ja kui ma seda asja niimoodi esitan, siis inimesed kehitavad õlgu, et mis mõttes litutada? Miks sa tahad litutada? Milleks sul on vaja litutada? Sa oled ema, hoolitse oma laste eest. Mis asi see on üldse, et äkki sa räägid lahti? No räigelt võttes peaks olema joomine koos võimaliku juhusliku seksiga. Tegelikult see tähendab lihtsalt vaba aja veetmist ilma, et sa väga palju millegi eest peaksid muretsema või millegi eest vastutama.
ja seda ei ole võimalik läbi viia koos väikese lapsega, sest kui sa oled koos väikese lapsega, siis sa oled tema eest vastutav. Sa pead vaatama, et ta tiik ei kukuks, sa pead tal järel jooksma, et ta ei läheks traktori ette, sa pead vaatama, et ta ei roniks kontsertil, vabaõhukontsertil lavale kitarri näppima. Sa ei saa ennast lõdvaks lasta ja liitutada, kui sinuga on kaasas väike laps. Sa võid küll võtta ühe veini. Ja tegelikult tehniliselt on väikese lapse kõrvalt võimalik organiseerida ka juhuseks, kui sa oled piisavalt osav. Lihtsalt organiseeridki selle niimoodi ära, et laps läheb teise tuppa ja see partneri hankimine tänapäeval niimoodi lapse kõrvalt, see ei ole üldse probleem. Probleem on selles, et ei saa ennast ikkagi lõdvaks lasta. Aga kas selline lähenemine asjale, et on võimalik mingisugune selline maagiline maailmakord, kus kõikide õiguseid arvestatakse ja mitte kedagi ei represseerita ja noh, umbes nagu kommunismis, et kõik saavad nii, nagu neile vaja on ja kõik annavad nii palju, kui nad vähegi suudavad, et kas see ei ole natukene naiivne võib-olla sellise mainstream feminismi poolt kurta selle üle, et naisi kuidagi represseeritakse, puhuda kohati lausa selliseid väike asju suureks, samal ajal kui ümberringi eestlased represseerivad venelasi, venelased eestlasi, valgeid musti, mustad valgeid, naised ise represseerivad ka mehi. Millegipärast nendest juhtumitest ei taheta räägita. Just hiljuti ühes feminismi teemalises arutelus toodi mulle sellise põhjapaneva näitena sellest, mismoodi naiste olukord Eestis on alla igasugust arvestust see, et ühes lasteaias pidid tüdrukud koristama mingit mängunurka või midagi sellist. Samal kui mehed seda ei teinud. Samas mina oma kooliajast mäletan väga edukalt seda, et kui meil oli klassiõhtu või mingisugune selline üritus, kus oli vaja klassiruum tühjaks teha, siis kes neid laudu ja toole tassisid? Loomulikult poisid, aga seda peetakse justkui normaalseks. Vaata, ma arvan, et samal ajal, kui poisid tassisid laudu ja toole, tüdrukud ka ei seisnud päris käedrippu. No ma mäletan paari juhtumit, kus me tõesti seisime. Aga mis seal laudade ja toolide peal enne olid? Kes need ära korjas? No igaüks korjas oma asjad ise ära. Nagu olukord on selline, et ühed koristavad ja teised seisavad käedrippu. Ja kui need ühed ja teised eraldatakse üksteisest asjasse nii vähe puutuva tunnuse alusel nagu sugu, siis see on represseerimine. No see on represseerimine, kui hakata nüüd juuksekarva lõhki ajama, aga kas peab nagu igale sellisele nii teoreetilise represseerimise ilmingule või teoreetilisele seksismi ilmingule või mingisugusele naljale tõesti nii palju tähelepanu pöörama, et minu meelest avaldub siin teatud silmakirjalikkus, näiteks foorumites ja paberil ja blogides peetakse väga-väga halvaks seda, kui näiteks mees on armukade. Aga kui naine on armukade, siis seda peetakse muide palju halvemaks. Käib üldse nagu armukadedusest, et armukadedus kui selline on halb omadus. Samas enamik inimesi naudib seda, kui nende partner on natukene armukade, sellepärast, et see näitab, et nad hoolivad neist. Et kui nagu partner ei ole üldse armukade mitte üheski situatsioonis, siis tekib keskmisel inimesel küll selline tunne, et ka tal on ju täiesti ükskõik, mis minust saab või mida ma teen või kellega ma teen. Et täpselt samamoodi ma võin ju ometigi oma blogis või kusagil foorumis või arvamuslehel suure suuga rääkida, mismoodi naistel ja meestel on kõikidel võrdsed õigused ja kõik on võrdsed ja need suguelundid ei määra mitte midagi, aga samas millegipärast võtab ikkagi natukene nagu seelikusjärve kergitama või niimoodi ma ei oskagi öelda keksima või edvistama natukene see, kui uks tehakse lahti ja mantel aidatakse selga ja nii edasi. Ma seda ukse lahti tegemist ja mantle selga aitamist isegi väga ei oska kommenteerida. Meeldiv on see muidugi, kui seda tehakse. Ma üritasin lihtsalt nagu tuua näited sellisest nii-öelda vanakooli mehelikkusest. Aga see on niisugune pealiskaudne komme. See on ilmselgelt pärit ajastust, kus naiste riided olid palju ebamugavamad kui meestel. Tunnistagem ausalt, et nagu korsett ja vaalaluudest toestusega seelik, need ei võimalda hästi just avada. No see, et meestel on nagu ebamugavam riietus, see ei tähenda ju mitte midagi. Ma millegipärast ei ole näinud kuigi palju juhtumeid kirjeldustest, mismoodi rüütliprouad oma meestele nende raudrüüsid selga aitasid, kuigi võib väita, et need raudrüüd olid oluliselt ebamugavamad kui mingisugune korsett. On. Kas just selga, aga seljast ära aitasid küll näitsikud raudrüüd ja siis nad aitasid ka haavu pesta, see käis asja juurde.
no kui näitikud juba seal raudrüüd seljast ära aitasid, siis tõenäoliselt toimus seal ka mõndagi muud, et ei, see oli täiesti ilma mõndagi muuta, see oli täiesti selline sotsiaalne ja rituaalne ja see mõndagi muud oli täiesti vabatahtlik, see ei pidanud üldse toimuma või see ei pidanud. Ühesõnaga, mida ma tahan küsida, on see, kas totaalne võrdsus on üldse võimalik või peaks hoopis nagu suunama oma energia sinna, et lepikski sellega, et mehed sobivad ühtedele töödele oma kehaehituse, hormoonide ja üleüldise niimoodi ajutöö tõttu paremini, mõnele tööle sobivad naised paremini. Vaata, sellised väikesed seksismi avaldused on tegelikult mingi piirini mõlemale poolele armsad. Vaata nüüd see, kui lasteaias tüdrukud koristavad ja poisid, kes ka sealsamas mängisid, ei korista, siis see pole ei armas ega pisiasi, vaid see on, esiteks on see muidugi tüdrukute diskrimineerimine, aga teiseks on see nendele poistele täiesti totaalse karuteene tegemine, sest et selline suur ja põhjapanev põhimõte laste kasvatuses minu meelest on see, et laps peaks olema suuteline enda järelt koristama ja kui tüdrukutele võimaldatakse selle olulise kasvatusliku etapi läbimist ja poistele ei võimaldata, siis on see täpselt samamoodi poiste diskrimineerimine ja kui mina oleksin oma poiste lasteaiast kuulnud millestki sellisest, siis ma oleksin küll kasvataja peale üsna koleda häälega karjunud, et kas teie tahate, et minu lapsest kasvaks mingi looder, kes ei mõista enese eest hoolitsemise ja isikliku ruumi korrashoiu vajadust. Absoluutselt nõus, lihtsalt mida ma üritasin tõstatada ja mida me tõenäoliselt ka siin tulevikus Nokalaada suhterubriigis tõstatame, on see, et see represseerimine ja seksism käib enamasti kahepoolselt. Kuigi üritatakse öelda, et selline keskmine valge 25-aastane mees on see kõige privilegeeritum olend siin maailmas üldse, siis enamasti on nad kõik õnnetud erinevatel põhjustel. Vaata, see on nüüd see sama asi, et miks räägitakse naiste represseerimisest, aga meeste represseerimisest ei räägita. Et see on nüüd, kui räägida laste eest hoolitsemisest, siis mehed enamasti ei kurda selle üle, et neil ei lasta haige lapsega kodus olla, kuigi viimasel ajal on ka seda meedias kohanud, et mõni mees ütleb, et tööandja vaatab halvasti selle peale, kui ma tahan haige lapsega kodus olla. Ja et see on diskrimineerimine, ma olen täiesti nõus. See ongi diskrimineerimine. Kui mehel ei lubata lapse haiguspäevadel kodus olla, siis on see täpselt sama räige diskrimineerimine kui väide, et naine ei kõlba ülemuseks. Nad ei kurda selle üle eriti häälekalt ja väga paljud mehed, ma kardan, on selle olukorraga rahul, sest väga paljud inimesed on rahul sellega või lepivad sellega, mis on nendele endale mugav. Ja kurdetakse tavaliselt selliste asjade üle, mis põhjustavad ebamugavust. Ja üks asi, millest ma ei saa aru siiamaani, on see, et miks lahku läinud meestel ja naistel, miks naised ei taha anda last isale, kui see isa on normaalne inimene, ei joo, ei ole vägivaldne. Miks nad maksavad isadele kätte sellega, et nad ei anna lapsi isadele külla, kui nad samal ajal saaksid vastuda selleks vaba aega, oma aega. See on võib-olla väiklane kättemaksuhimu, kui naine teab, et see mees on normaalne ja armastab oma lapsi, siis lastest ilma jätmine on ju ometigi selline hea karistus. No minul on palju suurem tahtmine karistada sellist isa, kes ei taha oma lapsega kohtuda. Tekitab selline... No naine karistab meest selle eest, et meest maha jättis näiteks. Ühesõnaga, see on võimalik, tõenäoliselt me pöördume nende küsimuste juurde tulevikus tagasi. Kärt, mul on väga hea meel, et sul oli täna aega meie juurde tulla ja ma kutsun sind kindlasti teine kordki, kui sa vähegi viitsid. Täna meil oli selline sissejuhatus psühholoogiliselt, sotsioloogiliselt naiste meeste teemadesse, et kindlasti me spetsialiseerume. Elver täna kahjuks eriti rääkida ei saanud, kuigi ma olen üsna kindel, et tal on üht-teist öelda, arvestades seda, kui aktiivselt võitleb Elver meeste õiguste eest. Seejuures ma rõhutan, et ega ta neid naiste õigusi ei represseeri, lihtsalt tuletab naistele aeg-ajalt niimoodi mööda minnes meelde, et kui neil on õigused ja vabadused, siis nendega kaasnevad pandiks ka kohustused. Ma jätaks siia võib-olla saate lõppu tähelepaneku, et eelmisel aastal tegid mehed rohkem kaebusi soovolinikule kui naised, ometigi soovoliniku büroos ei ole mitte ühtegi meestöö. Ja, see soovoliniku büroo on omaette teema. Aga ma arvan, et me käsitleme seda mõni teine kord. Et aitäh, Kärt,
tulemast ja ma loodan, et see suhterubriik saab populaarseks, me üritame kas järgmisel või ülejärgmisel korral stuudiosse saada mõne üksikisa. Et kui te olete üksikisa ja te soovite tulla ja enda seisukohast rääkida, siis palun, võtke meiega ühendust. Ja juttu jätkub kauemaks. Nokkimist jätkub tõesti kauemaks. Nägemist! Nägemist! Nägemist!